Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai tu hari 3, 31 hari bulan 1 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kitai ngepun ke Iban enggau berita tu. Sarawak betuah bisi siku tuai ti ngembuan peneleba ke besai ba mayuh macam bidang kelimpah hari nempak pemansang menua ngagai tikas ke lebih tinggi agi. Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin madah ke pengawak ngemaduka tuai pemegai menua Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ndang pemutus ke betul berindik ari yang ngembuan penebak ke besai ba mayuh bengkah bidang nyengkaum ke polisan undang-undang ngau politik. Ia dirandau pengarang berita pengudah meri selamat Tahun Baru Cina 2024 ba RTM Miri. Datuk Seri Lee Kim Shin kemegak Kaban Kaunsil Negeri Senadin Madah yang lala TYT Sarawak ke barunya kenyari gawaknya di pegawai polis Kalai Tun Dr. Wan Junaidi ndang siku orang ti manah serta ngembuan kaul ti rat ngau rakyat. Kita bertuahlah mempunyai seorang tuan yang terutama yang mempunyai pengalaman dalam pelbagai bidang dan memanglah mereka lah, beliau juga, tuan yang utama juga seorang yang memang yang disebutkan sangat very humble. Dan selepas dilantik jadi TYT masih juga pergi kedai kopi dan beliau, TYT yang selalu pergi minum sampai hari ini ya. Jadi kita ucapkan selamat maju jaya lah sebagai TYT Sarawak. Jakub pesan ia bak pengerami Tahun Baru Cina 2024, Datuk Seri Lee bisi benar pengarap tahun naga ke sekali tu dekat mai penguntung ngau pemaik ngagai raban bangsa Tionghoa. Ia mega minta semua bangsa ngetan ke pemaik ngau pengelantang ke diasai ke dia tu bak pengawak ngabang ngagai pangan diri maya musim pengerami ndak ngira sekali ke Tahun Baru Cina, Hari Raya, Hari Gawai tau ke pengerami Hari Christmas. Bala tuai patut meratika juluk ati rakyat kelebih lagi raban nembiak rebak baru. Kaban Kaunsil Negeri Daro Safiee Ahmad madah ke rakyat dia tu ngembuan juluk ati ke lebih kompleks enti dibandingkan dulu subak. Ia madah ke rakyat dia tu udah hidup berarus pemansang bakanya megak ngau perkara ke dekat dicapai nembiak rebak baru, nyalai perkara tu patut diperhatikan serta dikemerat ke bala tuai. Ia maksud ke jakut tu bak pengerami aspirasi tuai begulai ngau tuai raban bangsa ngau tuai kampung pelilih menua Daro ke diatur bak mini auditorium bak opis DO Daro kena hari 1 tu tadi. Ku ia madah kaul ti manah antara bala tuai ngau rakyat patut ditan laban tu endang udah nyadi kadat ngau budaya kenyari dulu kelia. Kaul ke manah tu mega ulih nempak penyerakuk ngau pengelikun ngagai tiap serak raban bangsa. Ia megak madah ke tanggung pengawak nyadi tuai bakal ngangkat ke pemansang bak menua tu ngau tuju meri pengelantang ngagai raban nembiak rebak baru dudi hari ila. Safiee madah Sarawak dia tu nyau majak mansang hari hasil penatai pemisik nyentuk ke 13.3 bilion ringgit ti direkod ke bak tahun 2023 tu kemari meri tanda ke manah ngagai perintah Sarawak kelimpah hari nempak menua Sarawak maju lebuh datai bak tahun 2030 ila. Ngau penatai pemisik ke besainya, Perintah Sarawak boleh berjalai ke mayuh bengkah inisiatif kena mantu rakyat ke diberi dengan subsidi, bantu pemeri berjalai ke projek rakyat ngau ke bukai. Ba pengerami kesama, pemesai ba opis DO Daro, Bujang Rahman Seli nangkan KMKK Pelilih Daro ngambil berjalai ke tanggung pengawak sidak ngau manah nyengkawum 5 ikut KMKK ke baru dipadu serta 6 ikut KMKK ke dilanjar timpuah pengawak. Sama datai ianya pemanca Lau Oi Pen, Penghulu Abu Bakar Saleh, Penghulu Jeblingo ngau Penghulu Dawi Jinggong. Sarawak ngembuan perintah ke stabil serta tinjau ke terang mujur mata orang ti dekat meranak ke pukuk muka company sidak di menua tu. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan, Datuk Wee Hong Seng madahka Premier, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg megak ngembuan tanggung pengawak ke besai alai ngelakukan menua Sarawak bertikas antarabangsa kelimpah hari nempak menua tu nyadi sebuah ke dikelala bak serata dunia. Rakyat Sarawak megak patut bersawap ngemansang ke menua nuju menua ke maju. So as a Sarawakian, we not only have to appreciate this, but we also need to continue our effort, all right, to continue our mission and vision of Sarawak to bring it to a higher height. Ia dirandau pengarang berita pengudah berjadi ke sebuah company reka bentuk dalaman YS Malaysia di Kuching. Pelan pelajar tumu anak mit disediaka ungkup Tabika Perpaduan 2021 ngagai 2030 iya nya siti inisiatif ari Opis Menteri Penyerakup Bansa kena ngangkatka program pelajar tumu anak mit Tadika Perpaduan. Kaban Kaunsil Negeri Bukit Semuja, John Ilus madahka pelajar tumu anak mit endang batang pekara ti beguna bendar kena ngadaka siku-siku orang ti ngembuan ulah ke manah. Ku iya madah, tuju pelan tu iya nya kena ngangkat enggau negapka Tabika Perpaduan nyadika sebuah palan pelajar tumu anak mit ti ngemeratka pengelandik enggau penau kelimpah ari ngiri semangat ngagai nembiak ngambika sayau ke menua sereta semampai ngembuan ulah ke manah ba pengidup besehari-sehari. Pengawa ngajar enggau belajar PDP, bala pengajar Tabika Perpaduan, Tadbir Urus, Kaul Kerjasama enggau Sistem Meresa mega deka dikenatika ngambika semampai relevan ungkup palan pelajar tu kena ngadaka rayat ke lebih kompetitif jemah ila. Iya mansutka jaku tu lebuh bejadika Program Pintar Kreatif enggau Pengerami Konvokesyen ke diatur ba Bengunan Pentadbiran Perintah Sarawak, PPKS, di Bagi Menua Serian kemari. Iya madahka Perintah Sarawak mega udah ngubah Polisi Endowment Fund Sarawak, EFS, kena mantu anak Sarawak ke deka nampung pelajar ngagai palan pelajar tinggi, ngepunka pengawa enggau ke bukai. Kelimpah ari nya, ku iya madah saup ari apai indai mega beguna bendar kena ngemujurka inisiatif perintah ti deka ngadaka mudal mensia iya nya bala anak Sarawak ngambika nyulut dalam semua bidang jemah ila. Lapan buah kelas ari Tabika Perpaduan ba Bagi Menua Semarahan enggau Serian ke mungkur 93 iku nembiak udah diramika ba program tu. Siku lelaki ke tuai umur nadai ba penusah bebadi ba Jalai Alun ke nyadi ba sebuah kerita, sebuah luri enggau sebuah mutosikal ba Jalai Kuching Bau pagi tadi. Nitihka riput ari Bilik Operasi PGO Bomba Sarawak madahka lelaki ke bebadi nyawa tu iya nya Liu Jiu Chin beumur 73 taun ti sereta orang ti deriba mutosikal. Orang ti deriba kerita enggau luri diripotka selamat sereta nadai bakal. PGO nerima kangau bekaul enggau penusah tu urung pukul 8.02 pagi. Seraban bomba ari Balai Bomba enggau Penyelamat Bau ngesah ngagai palan penusah nya ke nyadi madahka Liu Chiu Chin tegali ba atas jalai alun sereta enda ngeleda diri. Raban perubat ari Sepital Bau netapka lelaki tu udah nadai ba palan penusah nya ke nyadi lalu diserahka ngagai polis ngambika diperesa enggau silik. Tiga buah ruang bilik nadai endur diau pengudah rumah sida angus tumu pagi tadi. Opis Bomba enggau Penyelamat Sibu madahka penusah angus nya nyadi urung pukul 5 pagi tadi ba Kampung Bahagia Jaya Tengah di Sibu. Iya madahka tiga buah ruang bilik ke diwan 13 iku orang nyengkaum siku orang ke timpang pendiau mujur dikeluarka sebedau raban bomba datai ba palan penusah nya ke nyadi. Ku iya madah, penusah tu udah nganguska dua buah rumah, ke alai rumah keterubah angus 80% iya nya ba mua rumah lalu rumah kedua angus 100% ba belakang rumah. Penusah angus tu mega udah ngerusak sebuah kerita, van enggau tiga buah motosikal. Ku iya madah, raban bomba madamka api ngena siti jalai ai ke mungkur pemanjai 60.1 meter ngena dua iti nozzle ari tangki ai jentera kena ngerara api ke mau ba dalam rumah ari mua enggau tisi rumah. Lalu siti jalai ai sukung mega dikena madamka api ke nyerarai ba luar rumah keterubah. Penusah angus tu mujur dipadamka kena pukul 6.11 pagi sereta operasi diketuka pukul 7.45 pagi. Ngenang pekara ke bukai, Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak mujur bejalaika timpuh operasi tauka response time baru hari 10 minit ba taun siti nyin kemari. Direktor iya Datuk Khirudin Drahman madahka taun siti nyin kemari pengelengkas sida bejalaika operasi iya nya 73.27% nambah ngagai 2.9% enti dibandingka enggau timpuh ke dirikodka ba taun 2022. Bejaku ba siti penerang berita, iya madahka reta tengkira ke diselamatka ba penusah angus mega nambah ari 90% ba taun 2022 ngagai 94% ba taun 2023. Berebak enggau nya, penyampau anggar pengerugi mega dirikodka majak kurang, iya nya ari 10% ngagai 6%, lalu tu ngayanka mensia mayuh meratika operasi ti dipejalaika 5 minit tumu nya ulih nyelamatka reta tengkira ari ti rusak ketegal penusah angus. Datuk Khirudin madahka pemereti ati mensia mayuh tu mega berindik ari program enggau kimpin pengelikun ke diatur ba menua tu baka program enggau kimpin ke disponsor Gempung Kerjasama Ari Agensi, kompeni ke bekaul enggau perintah GLC sereta gerempung ukai dikuasa perintah NGO ti nyediaka agih belanja RM724,406. Ku iya madah tu nyengkaum ngatur program bomba komuniti, Kita Selamat, Celik Suri, Kelab Pengelikun Anak Mit, Fire Point enggau Satu Rapi. Ba pengawa nya Datuk Khirudin mega meri besai terima kasih ngagai raban JBPM Sarawak ti udah bejalaika tanggungpengawa enggau manah lebuh nyelamatka nyawa mensia enggau reta tengkira ba penusah angus. Program Bejual Rahmah Mindah Kin Kitu di Bagi Menua Bintulu diatur kena nentuka barang ke diguna besehari-sehari enggau diskaun rega 10 nyentuk ke 30% nyelinting orang ke diau ba ulu sungai ke nadai ngembuan palan endur bebelika barang sereta jauh ari kandang negeri ulih bebelika barang ke diguna besehari-sehari. Ke alai program tu endang seriris enggau tuju perintah ti deka ngurangka ungkus pengidup rayat. Di Bintulu, program tu dipejalaika ba Genturung Pendiau Penan Muslim Batu 10 pagi tadi ti bejualka barang pemakai baka beras, telu, gula, tepung gandum enggau minyak makai. Sekeda orang ke diau ba menua nya madahka diri berasai gaga ati bekaul enggau pengawa ngatur program nya. Baguslah jual ramah tu untuk kemudahan orang kampung ya sekitar kawasan Kampung Penan Muslim tu lah. Gembira lah sebabnya nya pergi situ kan di kami macam kami tu berjual sik payah turun lah sebab ada semua ada jualan situ sudah ada semua. Baguslah nya datang ya kami supaya beli kebah nya datang ke sini. Ya supaya jalan panggil kerib nya datang beli barang. Program tu belabuh dibuka kena pukul 8 pagi nyentuk ke pukul 1 ngalih hari ti bejualka lebih 12 iti bansa barang ke diguna besehari-sehari enggau rega ke murah enti dibandingka rega barang ba market. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.